Jotono ani video kwtal lamsogo, jotono sari kaham khe taisa norok bai kok thai thani salni bagwi ma phaikha Sir Biswajit Debbarma ni kokno twiwi. Bo aswk khe borok bai onek hamya hinjakha, chaya hinjakha, hai phano bo chini Tiprasa rokni bagwi onek kaham khai tongo, hwnkhe bo aswk khe kosto khai tongo, bini samung onek kaham, bono chwng bo ma hai khe chuba manai omo se chwng bono se chubana nango, bo hai uansuknai borok tabuk bo kaisa phano nungya kho. Hwnkhe bo tabuk kok bo kaham kaham sai tongo. Bo aswk khe uansugo chini Tiprasa rokni bagwi. Bo bahai khe chini Tiprasa rokno kuchugo twlang manai obo uansugwi tongo. Obono chwng bono bahai khe chuba manai chwng chubana nango. Bo hai kok sanai tabuk masa phano kwrwi kho. Bo neta boya, montri boya hai phano bo onek chubagwi tongo. Chwng omo hai khe chubanai borokno chwng kebeng thaiya do, chwng omo hai khe chubanai borokno khe chwng taibo se support khai nango. Bo kaisa omo hai khe chubai tongkha hwnkhe tai kaisa bo hai khe chubakha hwnkhe chwng kisa misa lai kuchugo kai manai bwle. Hwnkhe chini Tiprasa tabuk o lama hakchal hakchal mui rok phalnani khe kosto thagwi phalnani wngnani hwnkhe chwng jaga se maya. Chwng chini ADC elaka o, chini ADC elaka bazar o se chwng uainsa rok bai jaga rijakya. Chwng mui rok mui kuthung phalna thangkha hwnkhe oro ta phaldi, oro ta phaldi hinjago. O bazar bisingo phalwi di hinwi rwgwi holjago. Chwng je jaga kaham kaham o hinkhe chwng ma phalya. Uainsa bai rukjago. Chini ADC elaka se chwng uainsa rok bai jaga rijakya, rukjago, rukhalaijago. Hinkhe bini o bazar kwtal tikhalai rimani onek hamjakha ang le. Hinkhe omo hai khe chini Tiprasani mamang khe chini bazar tongna nango do. Chini Tiprasa rokni bazar tongna nango. Omo hai khe bo bazar kwtal tikhalai rimani onek hamjakha. Bo Tiprasa rokni bagwi police bai rikhunjagwi thanago thangwi phaikha. Kok kaham no saka bo. Uanana kwrwi hinwi saka, chini Tiprasa rok uanana kwrwi hinwi saka. Tai bo se borok kwbang khe bo bazar tikhalainai o, tai bo borok kwbang khe se rina nangnai hinwi saka. Bo kok kaham no saka. Bo aswk khe aswk jora bo tabuk kaham lama khai tongo. Bo obo bo je kok kotor sago hinwi borok hinmani, bini juta ni dam samani, chosma ni dam samani, obo bui dam sungwi se bo dam ma sabo omo hai khe hin saka bo. Bui sungmani bagwi se bo ma sao. Hai phano jeswk phano sai tongthong, bo to bo le kaham lama khai tongo, hwnkhe chwng bono chubana nangnai. Onek ang lai Sir Biswajit Debbarma no hamjakha. Bo tabuk bo bui jeswk phano hintong, bo tabuk bo o lama no khai tongo, bo kaham lama khai tongo. Borok jeswk phano hintong, bo to o lama no khai tongo. Chwng bono omo hai khe khaima nungkha khe chwng joto se support rina nango. Ani kok samani chaya rok tongkhai ano nakar baidi, hwnkhe omo hai khe chwng joto thansa tongna nango, kisa nakar baidi ani kok samani chaya rok tongkhai.